Hola, mi país. Muy buenas noches, señoras y señores. Se inician las 24 horas de las Malvinas Argentinas. Vamos, argentinos, vamos a vencer. El futuro sigue su camino. Argentinos a vencer. Hoy el país nos pide todo. Demos todo con valor. No tenemos a la lucha. Argentinos a vencer. Sabemos por qué luchar y ganar. Jamás nos han vencido, jamás nos vencerán. Vamos, argentinos, vamos a vencer. El futuro sigue su camino. Señoras, Fontana, ¿eh? gracias a vos y mucha suerte. Señoras y señores, iniciamos un episodio inédito en la historia de la televisión argentina. Como inédito también es el momento que transcurre en la vida de todos los argentinos. ¿No han sentido ustedes impotencia, angustia, ansiedad ante los acontecimientos de los que somos protagonistas, pero de los que son principales protagonistas todos los hombres de armas de nuestro país? De allí nace entonces la posibilidad de compartir, a partir de este momento, 24 horas consecutivas con todos ustedes. 24 horas donde lo más importante, el récord, lo va a batir usted. Porque estas 24 horas de solidaridad con el Fondo Patriótico Malvinas Argentinas se puede demostrar de una sola manera, que es colaborando. Y además hay indudablemente una enorme inquietud creada a través de cuál va a ser el contenido real de este programa y cuáles serán aquellos matices que nos permitirán a todos nosotros, y digo a todos nosotros porque fundamentalmente este es un propósito de ustedes y de nosotros, alcanzar los objetivos fijados para apoyar el Fondo Patriótico Malvinas Argentinas. Cacho, ¿por qué no explicás cómo es el aporte publicitario, por ejemplo? El aporte publicitario, del cual han tenido ustedes una anticipación en los avances que nosotros a través de varios días venimos proporcionando para concitar y para incitar la presencia de todos ustedes a través de las pantallas de ATC, es muy simple, pero es también un hecho inédito en la historia de la televisión argentina, ya que esta vez cada uno de los comerciales que ustedes verán en pantalla significarán un aporte total para el Fondo Patriótico Malvinas Argentinas. Es decir, que todos los avisadores, que todas las grandes empresas, que todas las agencias han proporcionado la posibilidad inmensa, tremenda, de poder lograr 240 minutos de publicidad a través de estas 24 horas que, si Dios quiere, compartiremos con todos ustedes desde hoy a las 20:30 hasta mañana a las 20:30 con el propósito de alcanzar, como decía Pinky, un récord, que no será el récord de nosotros, sino será realmente un récord obtenido por todos ustedes. Pero aquí participa todo el mundo. Usted que está en su casa también. Va a haber distintas maneras para participar. Por ejemplo, aquí en el estudio, que es el estudio 2, vamos a utilizar varios estudios de Argentina Televisora Color. Y vamos a utilizar todos los móviles de Argentina Televisora Color. Aquí hay 45 líneas telefónicas. En cada una de estas 45 líneas, como ven, hay un patriota que va a responder a su llamado. El motivo de los teléfonos no es uno solo. Aquí se pueden hacer donaciones en efectivo. Esos son los números. No crean que ustedes dicen son 3 en pantalla. Sí, pero ustedes llaman a esos teléfonos y se deriva inmediatamente a cualquiera de estas líneas. Por teléfono vamos a poder conectarnos.
Además, van a tener ustedes, ya están en ATC, por Figueroa Alcorta y Portal, en la esquina de Corrientes y Esmeralda, la esquina más porteña que se puede encontrar en Buenos Aires, en las puertas del Estadio Luna Park, alcancías. Una moneda es suficiente. Lo que usted quiera brindar, lo que usted quiera darle a este fondo patriótico, será bienvenido. Muchos son los matices creados a propósito de la solidaridad que requerimos de todos ustedes a través de las pantallas de ATC. Y uno de ellos ha sido indudablemente la iniciativa de Radio Continental de Buenos Aires, que mucho agradecemos, a través de una idea que consideramos realmente espectacular. A partir de este momento hay 1.000.000 de flores diseminadas a lo largo y a lo ancho de la capital federal, en los puntos neurálgicos de nuestra gran ciudad, en aquellos lugares donde están asentados las unidades móviles de Argentina Televisora Color, con el propósito de que cada una de esa flor pueda valer como mínimo 10.000 pesos. 1.000.000 viejo. 1.000.000 viejo, como mínimo 10.000 pesos. Allí tenemos desde ya una oportunidad hermosa como para iniciarse con nosotros en esta altura de las circunstancias en que estamos desde ya acariciando un récord que creemos será inolvidable para todos ustedes.